Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ahmad Anastair Jeffrey dari Prodi Ilmu Hadis NIM 422008. Baiklah, pada waktu kali ini saya akan menjelaskan tentang tarikat Naqsabandiyah yang telah kami teliti di surau yang bernama Surau Batabuah. Nah, dalam kita memahami tasawuf, itunya terdapat sebuah jalan yang ditempuh oleh seorang sufi yang bernama atau yang disebut dengan tarikat. Jalan yang ditempuh oleh seorang sufi untuk selalu dekat dengan Allah Subhanahu Wa Taala, untuk selalu mencintai Allah Subhanahu Wa Taala dengan jalan yang dinamakan dengan tarikat. Nah, setelah kami meneliti beberapa surau di Sumatera Barat, kami mendapati surau yang bernama Surau Naqsabandiyah yang terletak di Bukit Batabuah, di Bukit Tinggi. Nah, Surau Naqsabandiyah ini mempunyai seorang mursyid atau guru yang mengajarkan tarikat Naqsabandiyah. Sebelum kita masuk kepada sejarah didirikannya Surau Naqsabandiyah ini, marilah kita menyimak sebentar apakah itu tarikat Naqsabandiyah. Nah, tarikat Naqsabandiyah ini adalah tarikat yang bertujuan untuk melatih atau mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan jalan zikir, dengan jalan yang penuh dengan cinta kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana tarikat Naqsabandiyah ini bernama atau tokoh yang mendahulunya adalah, tokoh yang membuatnya adalah bernama Bahauddin Al-Bukhari An-Naqsabandiyah. Beliau adalah tokoh atau peletak nama tarikat Naqsabandiyah yang bersanadkan kepada Nabi besar Nabi Muhammad SAW. Nah, tarikat Naqsabandiyah ini mempunyai 6 pokok ajaran. Yang pertama adalah taubat. Sebelum seorang melakukan atau dibaiat sebagai tarikat Naqsabandiyah, haruslah bertaubat. Kemudian dinamakan dengan mandi taubat oleh seorang yang akan masuk ke dalam ajaran tarikat. Yang kedua adalah nuzlah atau pengasingan diri dari orang yang banyak. Yang ketiga adalah zuhud, iaitu tidak cinta dunia, meninggalkan urusan-urusan dunia. Yang keempat adalah takwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang kelima adalah orang yang berserah kepada diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mengutamakan keputusan hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala atau melimpahkan keputusan hanya kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Yang keenam adalah taslim, itu berserah diri kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kemudian kita masuk ke dalam sejarah atau berdirinya tarikat Naqsabandiyah yang terdapat di Surau Bukit Batabuah, Bukit Tinggi. Nah, mursyidnya adalah Syekh Ali Asbar. Syekh Ali Asbar ini, beliau adalah seorang ulama yang terkenal atau ulama yang pandai, ulama yang pintar, ulama yang cerdas di negari Canduang atau Bukit Batabuah tersebut. Beliau semasa hidupnya pernah belajar di pesantren selama 7 tahun. Beliau belajar agama, begitu giat belajar agama sehingga beliau mendapatkan ilmu yang banyak, sehingga beliau dapat menyebarkan atau mendakwahkan semua ilmunya. Kemudian beliau dengan tidak puasnya dengan ilmu yang selama belajar di pesantren 7 tahun tersebut, maka beliau beralihlah ke Malaysia atau pergi merantau ke Malaysia untuk menambah ilmu beliau atau ingin mencari ilmu yang mungkin banyak tersembunyi atau mungkin banyak ilmu yang belum beliau ketahui. Haus akan ilmu, itulah beliau. Beliau ini belajar di Malaysia selama 8 tahun.
selama perjalanan hidupnya di Malaysia, beliau sangat takwa atau sangat tekun, akan yakin bahwa Allah Subhanahu wa taala menjaga beliau dari segala ancaman, segala perbuatan yang keji. Kemudian di saat sesuatu tiba, beliau bertemu dengan seorang ulama yang bernama Syekh Haris atau ulama tarekat Naqsabandiyah. Kemudian kepada beliaulah Syekh Ali Asbar ini belajar tarekat Naqsabandiyah. Kemudian selepas dari Malaysia, beliau pulang kampung. Pada tahun 2013, tepatnya pada tahun itu, beliau mendirikan Surau Naqsabandiyah sebagai tempat pengajaran tarekat Naqsabandiyah. Nah, selama beliau awal-awal baru beliau menanamkan atau mengajarkan tarekat Naqsabandiyah ini, banyak pertentangan yang dilakukan oleh orang-orang sekitar, orang-orang masyarakat di Bukit Batabuah tersebut, sehingga beliau sedikit kesusahan untuk menyebarkan atau mengajarkan tarekat Naqsabandiyah ini kepada orang-orang tersebut. Nah, setelah 10 tahun kemudian beliau berhasil untuk mengajarkan tarekat Naqsabandiyah, dan orang-orang yang menentang tarekat Naqsabandiyah atau orang yang mengatakan bahwa tarekat ini adalah sesat, beliau sehingga akhirnya orang-orang tersebut kembali kepada beliau dan meminta untuk mengajarkan tarekat Naqsabandiyah ini. Nah, apa yang dilakukan di tarekat Naqsabandiyah di bukit tempat beliau tersebut ialah, yang pertama adalah selama malam Senin malam, Kamis malam, dan malam Sabtu itu adalah melatih atau zikir kepada Allah Subhanahu wa taala atau pengajaran tarekat tersebut. Nah, berzikir dari pukul 9 sampai jam 11 malam. Itulah yang dilakukan di tarekat Naqsabandiyah. Sebelum masuk dalam tarekat Naqsabandiyah, haruslah dibaiat atau mandi taubat. Nah, adapun syarat-syarat yang harus dilalui seorang seorang yang ingin belajar tarekat tersebut. Nah, itulah sedikit cerita atau dari yang kami teliti tentang tarekat Naqsabandiyah di Bukit Batabuah tersebut. Nah, semoga dengan kita mengetahui tarekat Naqsabandiyah, dengan kita mengetahui adanya tarekat di Sumatera Barat ini, menambah keyakinan kita bahwa ilmu Allah itu sangat luas. Ilmu Allah itu sangat luas, haruslah kita pelajari dengan sungguh-sungguh. Sekian, terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.